Di man, kundi ginakigan ka. Nan, kay pati ako, supakon mo. Kundi kuha mo premyo mo. Mayang manggani ngay balik ka na sa orphanage, agad sa sina. Masolo kunda sa nay mami kag daddy. Ha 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 ha. Di man, mirisi mo. Ba? Nang litol? Daw nalipay kag ginakigan si Hana Nagakadlaw ka pa? Ha? Aba, wala Nakita ko, gibalay ka kay Ina pa ha. Samtang ginakigan ni Ma'am Hazel si Hana, wala man patay bangirit mo. Dugi na itik ka. Abi ko anay best friend ka mo. Hindi ba lang akong best friend ka mo? Kung ginasakitan amiga mo, ginasakitan ka man. Kag kung ginakigan siya, feeling mo ginakigan ka man. Pero sa nakita ko sa imo, naga-enjoy ka pa. To si Hana lang nagakabig sa imo nga abyan haw. Ikaw ya, feeling ko, enemy mo siya. Nang litol? Pero sige lang Ara man si Toto Carl nga nag-aapin kay Hana Hindi pwede. Hindi siya pwede nga pina ni Carl. Hindi pwede! Han, kumustang seminar ninyo? Okay lang Han, medyo boring lang kay ang amon resource speaker, boring mag-lecture. Hana, okay ka lang? Yes, Dad. Ikaw ya, Cleofe? Okay lang ako, Dad. Ato gali sa malita ang mga pasalubong ninyo, ha, Mi? Ikaw lang tong bahala nga mag-abri, ha? Madamo ko sang dala para sa inyo. Yay! Thank you, Daddy! Thanks, Dad. Tapos ka na kaon? Sige na, magpahuway ka na. Mugani, wala na ako sang gana magkaon kay lapyo ako sa biyahe. Hoy, sa din kayo makadto. Himusa ang lamisa ay. Hindi ka pa, ha? Dapat makita na day mami kag daddy nga nagabulig ka diri sa balay. Agud mahambal sila nga may pulos ang pagpa-estar nila diri sa imo. Ay, ako na lang na yung mahimos Ato naman sa kwarto niya si Toto Carl. Ay, hogali Hana. May hatag ko nun si Toto Carl sa imo. Sulod ko no sa kwarto niya. Ha? Ay, sige na, day. Ano kayo manugtulog na siya, tani Nadumduman dayo niyang ihatag niya sa imo. Ay, sige na. Ako na lang manghimo sa lamesa. Sige na, day. Oo, nang. Ay, makaon ka pa, day. Kay muson kong lamesa, ha? Timan. Sorry ka na lang. Nakita ko nga may ginahimo ka nga hindi amo kay Hana Gani ako gid ang kontra mo. Bantayan ko si hindi Hana sa imo. Ano na? Sadiin mo ginlubong? Nalipat na ko. Pero dre lang to ayon mong. Ano kay dugay na to pila na katuig. Bisan pila na katuig ang nakaligan. May tulan gid gihapon nga makita. Dre. Ari, na, muna Ari pang kahoy nga tupad sang gilubgan namon ho. Nanan, ate amo gini. Sige. Amo ni. Kot-kot Luyag ko makasiguro nga dira nyo ginlubong. Ano? Kot-kot Dasiga. Ano? Dasiga na. Kinahanglan nga makita ko nga nalubong matuod ang madre nga ato. Nga wala ka nagahulag. Hindi ka magsiling nga ginaintok mo lang ako? Habim ba? Abigail. Ano ang... Ako ni. Nagano ka sa kwarto ni Carl? Wala Hambal ni Little, may hatag siya sa imo. Anong ginhatag niya? Wala man siya sa may ginhatag. Namangkot na siya sa akon kung nagakaon ko na ako sa mga mani. Dason mga munggo, siling ko wala kay kaagi ko na bay nga nagkaon ako sa orphanage nang habal ako. Kun amo,
Nagainarte ka to gali? Cleofy? Oh, hindi pa? Wala ko nagainarte, Cleofy. Amo na ang matuod. Hindi ba lang agin sugiran gin ni Sister Marioni si Mami kag Daddy nga hindi ko na pwede makakaon kay allergy ako? Inarte gani. Ano na yaho? Ha? Di mo naging kuha ang ballpen? Nga do ka nami na iya? Hambali manong Carl. Amo na kuno ang ginahampangan ni Carla sang gamay pa siya. Gusto gid niya ini. Ote, nga ginahatag na sa imo. Kinagambal si Manong Carl nga taguon ko kuno. Feeling mo, ikaw man ang manghod niya nga nadula. Asa kay? Cleofy? Pag hindi ko inapagpasugtan nga mataboy na Hana, nakabati ka? Hindi ako magsagot! Ote, diin na, ha? Kadalom na sa nakutkot mo, pero wala gihapon. Dre ko lang to ginlubong. Tinga, wala na! Ha? Maaari lang, tiya. Sa diin na gani! Base na pudpud lang, Alingango ka? Alingango? Oy, nano ka? Alingango ka? Ano man? Naanad ka na lang maguyap sa ako, na? Oo nga, maangal ka? Gusto mo siguro nga sa puwan na lang ay, no? O kung gusto mo ikaw ang ilubong da? Ano? Sa di ng babaeng ato, ha? Di na siya! Hindi mahimo nga magsala ako. Pwes! Nagsala agad! Kung amo, buhi gid siya. Buhi siya! Siya ang nanawag dito sa orphanage. Kag maayo lang kay akong nakasabat. Pangita ang babaeng ato, ha? Pangitaa siya! Makatilaw ka kung hindi mo siya makita. Kay base kung sapuan ka sakon. Intinde? Ha? Intinde? Abigail. Ang kadamo sang tawo. Traffic sa dalan eh. Ano kay December na nga daan? Maiman gani ka nakaabot ka pa? Sister Marioni? Ako na lang bahala nga mamputang sa kusina. Ako na lang, sister. Magpahuway ka na. Siguro mo? Oo, ako nang bahala diri. Nagaduda na ayan siya sa akon. Oh, wala pa man siguro, Hindi pwede nga mahibalaan niyang natapo. May misyon pa ako nga dapat tapuson. Hindi pwede. Himuson ko yung pamakal ko. Ipanulod ko sa ref ang mga isda. Ano ka? Ito may babae nga nagapanago sa may kilid sang gate. Hindi Panulukan ko lang siguro ito. Ay, himuson ko na lang gani ang mga isda. Hindi May arak dyan Nagatika-tika siya, Sino pala? Hindi! Siya? Sino ayhan ang nakita ni Abigail nga nagapakunukuno nga si Sister Marisa? Hala ka! Ba't sa iyaw lang imoy? Oh, man. Nakadamos na gamito niya, si sister pa? Ba't siya ulang imoy? Madakpan ayhan siya ulang imoy? Abo ng pamangkot nga may balaan tabuas. Gani sige na greet na lang kita. Ba't lang imoy? Good morning na sa grupo ni Boss Ramon sa Malusaya. Boss Ramon! Salamat kin sa lukot! Tinira pala pa segunda. Kay Tibanda, kay Toto Boy Boy, kay Toto Gary, kay Tatay Kandoy, kay Toto Puloy, kay Tato... Oyet! Good morning sa inyo tanan. Kay Josela Dulos Krakow sa Jackie Village, kay Papa Marting Mama Dada, kay Nanay Ason, Aldamar sa Mandua Oriental, good morning. Kay Nanay Lourdes, kay Tatay Bulilo, Isura sa Sitio Malusay, good morning. Kay Nanay Pukasaraw, kay Tatay Josepino Salazar, good morning. Kay Tatay Rugilio Flores, good morning. Grabe, isa ka manuwa ba? Why na oras ko na? Gani. Was na lang ko. May ginapo. Pero nilibas nila ko na kay Joseph, sungkot na. Sige, salamat gihapon sa inyo padayon nga pagpamati. Sundan ninyong kasugpon sa aton palatuntunan. Mga sugilanon ni Ulang Imoy. Sa kasaysayan, Hana din kana ginadulot sa inyo sang RMN.